Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, sahabat-sahabat nan barado di parantauan. Sasuai janji ambo dalam YouTube, dunsanak ambo nan mamintak manayangan tayangan sajak dari Bukik Batabuah sampai Canduang. Kini ambo barado di Cangkiang, dakek musala Kurnia. Jadi sanak, mode ko lah pamandangan di daerah kito kini ko sanak. Samanjak corona mangantam nagari ko sanak, nagari langang sanak. Langang, dak basobok bana jo urang jalan tu sanak. Ko pamandangan di daerah Cangkiang sanak, mangarah ka Gunuang Marapi. Ari ka ujan sanak, kalam. Kono sanak ah. Di sanak kono bisa gai pulang rantau sanak. Kuah tok palapian taragak di rantau urang. Ko kampuang kito sanak. Kampuang halaman kito. Sunyi sanak. Bantuak ndak ado arah panduduak doh sanak. Ilang sajo urang tarima kama pai nah sanak. Tu Gunuang Marapi sanak. Kateh tu Bukik Batabuah tu sanak. Ko awan itam ka ujan tu sanak. Gunuang Marapi ditutuiknyo di awan sanak. Tu sanak. Arah kian tun tu ka arah Sitapuang kalau barek kian tu sanak ah. Puta awak arah ka bawah. Tapokok di musala. Ai, tampak nak ujan ko sanak. Ko caliak sanak awan. Tu masjid baru lo di daerah Bukik Batabuah tu sanak. Kian kito kini yo sanak. Halo sanak, kini ambo barado di daerah Bukik Batabuah ko sanak. Ko pasawahan di ateh ko sanak. Ari sanak nan ado di rantau, kito kamerai yo pamandangan sawah ko sanak. Caliak di sanak. Ko pamandangan sanak. Kuah, Gunuang Marapi kateh tu sanak, sawah-sawah. Taragak sanak jo kampuang halaman. Ko daerah Bukik Batabuah ko sanak. Kuah. Parsawahan sanak, ko jalan raya, ko jalan alternatif. Payakumbuah, Padang ko sanak. Ko jalan raya sanak. Ko daerah Bukik Batabuah ko sanak. Bukik Batabuah sanak. Kacamatan Canduang sanak. Kini ambo sadang barado di Bukik Batabuah tu sanak. Di kapado sanak ambo, nan manyuruah ambo untuak manayang siaran video tentang pamandangan nagari kito. Ha, ko lah sanak. Nagari kito kini ko langang sanak, samanjak lockdown. Ha, samanjak lockdown urang bi mandok sanak. Yo sawah-sawah ke urang lockdown tu sanak, dak ado nampak urang dah. Ha, tu pamandangan kateh tu sanak, ha. Ari ka ujan sanak. Ha, awan lah mulo awan itam ko sanak. Gunuang Marapi ditutuiknyo di awan itam sanak. Kini ambo di ateh kandaraan sanak. Ha, kini kayu rantiangan kito sorot di sanak. Mato aia ndak kariang-kariang sanak. Ha, saman manyasen yo, kian kito lagi sanak. Ya. Ha, kito manuju ka kayu rantiangan di sanak. Ha, oh, kandaraan lalu sanak, eh. kamera no, maaf sajo dulu sanak. Ko lokasinyo sanak, dakek rantiang tu no sanak. Ko dakek musala ko ah. Ko tabek nan dak kariang-kariang tu sanak. Ha, ko ah. Di sanak ambo nan di parantauan, ha, di takana sanak ko. Kayu rantiang kan. Ha, ko ikan banyak sanak dalam ah. Ha, ko ah. Ko ndak pernah kariang-kariang ko sanak. Tabek ko sajak dulu sampai kini, baiko lo umua ambo sanak, alun pernah kariang lai. Bara nan ari paneh sanak. Ujan ari siko aia sanak, paneh siko aia sanak. Kan kadang-kadang dalam sanak. Ha, ko daerah kayu rantiang ko sanak. Ha, tu sanak ah. Jadi takana sanak kampuang halaman ko. Ha, dek Lutdon ndak dapek sanak pulang kampuang doh. Ha, caliak sajo YouTube ambo yo sanak. Ha, kama kito di sanak. Ha, ko ah. Selamat datang di kampuang Kayu Rantiangan yo sanak. Ha, ko kampuang sanak. Kampuang sanak lah gagah, ha, tapi ndak urang doh. Ulah Lutdon ko ndak ado urang doh. Musala ko ndak urang sanak doh. Ha, nampak sanak doh. Ko tampek kayu rantiang sanak. Ha, kini kama kito di sanak, ha, kalasi. Halo sanak. Ha, kini ambo lah barado lo di Pasanehan ko sanak. Ha, Kanagarian Lasi. Ha, kini ko ado lo sajarah ciek sanak. Namo jabatannyo Jabatan Ampangan Perak. Ha, kecek uda nan duduak di lapau tu sanak. Ha, jadi kito caliak sanak. Ha, baa bantuaknyo sanak. Pai kito kian nah. Kito ampia sanak. Ha, ko Jabatan Ampangan Perak ado sanak. Ha, lataknyo di Kampuang Guci, daerah Pasanehan sanak. Uniknyo jabatan ko lalu aia di ateh labuah sanak. Labuah gadang di bawah sanak, ha, di ateh jabatan sanak. Ha, jabatan ko saisuaknyo dulu sanak, jano sajarah urang siko sanak. Namonyo Jabatan Ampangan Perak sanak. Lah dibangun samanjak jaman Bulando saisuak sanak, kolonial Belanda. Ha, dulunyo rel-rel bantalan kereta api ko sanak. Ha, kini dibangun jo beton ni sanak. Ha, ko namonyo Jabatan Ampangan Perak, lataknyo di Kampuang Guci, Pasanehan sanak. Ha, ko ah. Rancak kampuang saketek ko, ko sanak. Ko rumah gadang sanak. Ha, masih model lamo yo sanak. Tu musala sinan sanak. Ha, ko labuah nah, caliak pamandangan yo sanak. Ha, ko ah jalan aspal beton sanak. Gagah kampuang kini mah sanak eh. Ha. Lai ka pulang kampuang sanak ko. Ulah di lockdown ndak bisa sanak pulang kampuang tu ah. Ha. Caliak sajolah video saman ko sanak. Ha, ko Jabatan Ampangan Perak ko sanak. Ko lah saisuak lah lamo sanak, sajak jaman kolonial Belando, Belando. Ha, tu pamandangan sanak. Ha, cuma agak langang kini sanak. Urang dek lockdown sanak. Ha, lockdown mandok-mandok di rumah sanak. Ha. Nan di rantau tu, tu lockdown tu dia. Bila jadi hari rayo bisuak mungkin ndak bisa sanak pulang doh sanak. Kok dapek pulang lah sanak. Taragaklah kami, ha, kami nan ado di kampuang. Ha, ayo sanak. Kama ali sanak. Ha, ka Lasi ali. Ha, Pasa Lasi caliak lah sanak. Ha, halo sanak. Lah tibo lo ambo di Pasa Lasi sanak. Ha. Tu tugu Pasa Lasi lakang sanak. Ha, Pasa Lasi. Ha, kito caliak baa bantuak tugu dia sanak. Ko tugu Monas Pasa Lasi. Ha, tu sanak. Ha, di ateh tu dalam lampu tu ado ameh tu sanak. Ha, ko Pasa Lasi sanak. Pasa Lasi pakai tugu ko sanak. Ha. Di sanak di parantauan tu ah. Ha. Kalau ndak dapek kai pulang eh, dek gara ulah lockdown sanak. Ha, tu tugu sajarah lah ko sanak. Kito caliakkan sanak. Ha, itu ko ah sanak ah. Ha, ko tugu nan saisuak sanak Nagari Lasi. Kecamatan Ampiang Angkek Canduang. Ha, kalau kini lah Kecamatan Canduang di sanak. Dulu nyo yo Kecamatan Canduang ko sanak. Ha, cubo baco sanak tulisan tu ah. Ha, nampak sanak? Ha, baco sen sanak surang deh. Awak ndak pandai baco, awak tamat SD, sekolah ndak tamat sanak. Ha, ko tugu Monas Pasa Lasi tu sanak. Ha, ko ah. Sanak, ko lah keadaan Pasa Lasi sanak. Langang sanak, urang dek lockdown sanak, lockdown. Dak urang dak ado. Bantuak awak dak basobok jo urang, ado dah isolasi sanak, langang. Ha, kama alih sanak, ha, kama pantau alih nagari sanak. Ha, Canduang alih, oh. Ha, barangkek sadang manuju awak ka Canduang sanak. Ha, ko pamandangan di Lasi sanak. Ha, di Lasi yo sanak. Ha, kito caliak lah sanak, baa lah suasana pamandangan pasala di nagari Lasi ko sanak. Ko pamandangan nagari Lasi yo sanak. Ha, sawah maijau kateh sanak. Gunuang Marapi sauknyo di awan kalam di ari ujan sanak. Ah, tu sanak. Ah, kito jalan-jalan ni kian tu sanak. Ah, pamandangan nagari Lasi ko rancak yo ko sanak. Lasi ko 80% sawah ko sanak. Tu sanak. Ah, kini sadang barado di bawah tiang tower sanak, ko tower kateh sanak. Tower tinggi sanak. Ah, tu ah. Ari dek ka ujan sanak eh. Ko di Lasi ko sanak, di Pincuran Baru sanak. Jadi, para parantau Lasi eh. Ha, nan ma ndak dapek pulang dek ulah lockdown. Ha, ko nagari ya. Ha, nagari kito. Tu Masjid Baiturrahman nah. Ha, tu ah. Ko di daerah Pincuran Baru sanak. Ha, ko sorot di Lasi di sanak. Di sanak. Ha. Palapeh taraga sanak. Tu pamandangan nagari kito sanak. Ha, tu sanak. Nampak sanak. Rancak ijau sanak. Sawah-sawah sen kateh tu sanak tu ah. Parumahan balai namo kateh tu sanak ah. Tu lah kateh tu bana lah kama tu sanak, ka Gunuang Marapi tu sanak. Ha, tu sanak. Halo sanak, lah tibo di Canduang, di Curan Siarek namo no kato urang siko sanak. Ha. Ha, ko lah pamandangan no rancak lah siko ko sanak. Ha, cubo caliak sanak. Mulai dari Honda Betor ambo di tapi labuah sanak. Ha. Nampak di sanak biko pamandangan indah lah siko sanak. Ha, tu persawahan di bawah sanak. Ha, rancak lah siko sanak. Ha. Mantap pamandangan siko sanak. Deh, lasuah, rancak bana siko di sanak. Pamandangan sanak tu sawah, bagian ka Balai Gurah tu sanak. Ha, ko nan Curan Siarek tu sanak, lurah ko sanak. Ha, ko Curan Siarek ko, ko lah Canduang ko sanak. Ha, perbatasan ko nagari Lasi jo Canduang sanak. Ha, daerah no Curan Siarek namo sanak. Ha, ko sanak. Ko ka nagari kito yo ko sanak. Ha, di parantau urang Canduang di takana Curan Siarek. Ha. Kua. Saksian taruih video Saman. Ha, awak liputan nagari kini ko. Tu ah, rancak kini ko sanak. Ha, tu yo sanak. Ha. Ha, kini tu kito lamun saketek sanak ah, nan rancak bana tu sanak. Ha, tu sanak. Ha, lah kan sanak. Ha, kama wali sanak, wali putih nagari kini ko sanak. Ha, kama alih. Dari Cangkiang, dari Lasi, lah tibo di Curan Siarek, daerah Canduang sanak. Ha, kalau bagian ka kian tu ndak ado nan rancak pamandangan sanak. Parak batuang lah sanak. Ndak mantap dah sanak. Ndak lapeh dah sanak. Curan Siarek ko lah nan mantap nunggu sanak. Daerah Canduang Curan Siarek ko lah nan rancak dah nampak pamandangan sanak. Ha, jadi kini ko kama kito di sanak. Ha. Daerah Canduang. Lah kito anuan, daerah Curan Siarek. Ha. Ha, cubo lo cari daerah, oh, daerah Koto Tinggi Baso liak sanak. Sanak, kini kito lah barado di daerah perbatasan Canduang jo Baso mungkin ko sanak. Sabaliak kian tu Koto Tinggi Baso sanak. Baa bantuak pamandangan siko sanak. Kito liputi sabanta yo sanak. Singan siko sajo kito maliputi no sanak. Bagian ka ujuang kian sinan tu sanak. Sinan tu daerah Koto Tinggi Baso tu sanak. Kateh tu Bukik Bulek tu sanak. Cuman agak rancak arah pandang no arah ka Baso ka bawah sanak. Tu perbukitan tu bawah sanak. Ko sanak. Dapek sanak pantau dari rantau. Ko lah pemandangan kampuang halaman kito sanak. Ndak bisa sanak pulang. Caliak sajo YouTube Saman Sanduak ko sanak. Tu pemandangan di daerah ko perbatasan ko sanak, Canduang jo Baso mungkin ko sanak. Sabaliak kian tu Koto Tinggi Baso sanak. Pak. Yo sanak. Singan siko liputan pantauan nagari kito no sanak. Lain hari kito pantau lo liak sanak. Dima sajo kito pantau biko sanak, asa ado kasempatan. Tu perbukitan sanak, daerah Kamang nampak siko agak lapeh jo sanak. Ko yo sanak. Ko perbatasan tu sanak. Tah Canduang namo ko dak tahu ambo sanak. Nan jaleh ambo soroti sajo sanak. Sasuai permintaan sanak, sajak dari Cangkiang lah sampai ka Canduang ambo soroti sanak. Ko pemandangan nagari kito sanak. Sekian dulu sanak, sorotan nagari dari channel Saman Sanduak. Semoga lapeh taragak sanak terhadap kampuang halaman, yo sanak. Lain hari ambo sorot laliak nagari-nagari nan barado di kampuang kito Sumatera Barat ko sanak. Mudah-mudahan sanak, kalau ado kesempatan sanak. Kini agak payah kito saketek sanak, urang dek lockdown sanak. Lockdown tu ka mano diambek sanak. Ndak buliah masuak, ndak buliah kalua sanak. Paniang kito kini ko sanak. Singan siko dulu sanak. Semoga lapeh taragak sanak ka jo kampuang halaman. Ndak pulang rayo ndak baa sanak. Hati-hati sanak di rantau urang lah.